Aguye mwaito mwewie muse wake amobetesia muno. Pese andu no makwata wa imithumbi matwana okethia museno twanie. Lakini bebe thoku ya mulika. Mabeba ti mailika mundu. Kasega katwe kibeti na wethia katwa okibeti neza. Kana kakwani wethe oba. Okibeti kiseo chumbe neza. Na maendeo na mutwano miaka thithela ya nondu muna kaseka alikwa ni beba. Beba ote museo na wethia kaseno kathuiwe keo tumata tutu ya nondu muna. Tuyo leluni. Kaseka alikwa ni beba hii. Pandu bakuka nothio. Na wathi wetwa mbuke nothio. Nigeze mutwano wathi wa mutwano wita wa uka nothio. Wethi yako bandu ba uka nothio. Kagehibili la ngali yengi ya mama. Ngali yengi ya mama. Niyo kagehibili la. Kageoneka kaya lula mada mtachaba tia. Niko kume muyo ikalambi. Wethi yake oneka kaye kumezi angalezi muno. Kaye enda uka nothio. Na yuki beti chathata na changathia. Chathata na changathia na cheta nyenethe. Chamutabia museo wakwa nualiukite. Yani kwa kubi matuku ande uka nambe. Nda umboka nothio. Kibeti jeta inyanethe. Chama elezia chama ya nyeni wizi muzee wakwa. Ithe ya mombi nomba yemde. Chagulwa niki. Kaimanji ni matukuwa ithe ya mombi. Niwakie uka novyo. Ewe umbi lila kumbi. Agoka. Wewe inya moka dhati tevono. Na muthoni omundu ume mangathetie kungathia. Koto naika mwitu itu ko inamo. Iziko tena moya mundu ya twaye mwitu itu. Ai watu yegada. Ndaiki oka nothio ndebili la umbililo kumbi agoka. Na wamio weta tene niki. Nyendino na hata ku change. Na saithi aniombo imwanilie mam. Andati tia muno nililikana ngeta medho ete kibeti kiyo kwatia muzea kwati wethe na momba kumbe wa muzea nootwikie ngei ēmuima ani muzea nootwikia ome amenda ome angi